Kanti ke kuqhubeka kabanti ngalolidzaba simukela Nokubonga Mgwenya. Nokubonga kafushane ngabe yini lo yatiko ngesifo sekucindzeteleka ngekwemcondvo? Yo, ngibonge Rebecca, ngiphindze ngibonge ngibingelele nebalaleli emakhaya. Kucindzeteleka ngakwengcondvo ngilapho utithola khona unemicabango leminengi engcondweni yakho, kuhlale kulwisana imicabango ngetindvo letibi letiyetendeka empilweni yakho. Ugcina ungakhoni ukuthi noma ngabe ukhuluma nebantfu ngayo lemvelo utive ngathi mhlambe akukho lokwendako ngaloko. So ngaso sonke isikhathi kucindzeteleka ngakwengcondvo kuvame kuba khona uma kungekho kuma relationships kusemndenini nakungekho emindenini kuba khona emsebentini lapho uthola mhlambe ukuthi akubi nekuvisisana thide lomunye uba bese ucathanisa nempilo yakhe ngalendlela yena akhule ngakhona mhlambe kube umuntu lo akhule esimeni lesingasi kahle kepha abukelele ukuthi likusasa lakhe libe ngcono kepha kungafinyeleli lapho lemizwa lokuthi wena engcondweni yakho ulimele ngilokuthi uhlale ucabanga ngako noma ngabe ulele ngisho sokhulumile nebantfu lendvo iyabuya kuwe kuyindvo lengapheli kuyindvo lehlale khona emcondweni ngaso sonke isikhathi kusuka kubhlungu nenhlitiyo uyakubona. Akasibuke nje nangabe kungukuthi mhlawumbe ubukene naso lesimo ungabakhuthatha uthini bantfu lababukene lesimo kuze ukuthi bangagcini batitfole sebatibulala. Yeah, Rebecca, uma ubukana nalesimo lesi kufanele ukuthi uthole kusekwa emindenini kakhulu. Njengami mina ngaye ngathola kusekwa kakhulu emindenini ikakhulu batali bami. Ngiye ngahlangabetana nesimo lebesidinga ukuthi ngingabi senzaweni le ngitholakala ukuthi ngingedwa khona ngoba sonke isikhathi nangisenzaweni la ngingedwa khona konke lo bekufika kimi bekukuthi ngitithathele yami impilo ngitibulale kepha nangithi ngiyacabanga futhi ukuthi kusasekuningi lekungendeka ngempilo yami ngicabange nebantu abami kube bese kuba ireason lengenda ukuthi ngigcine ngingasakwendi lo ukuthi ngitibulale ngaso sonke isikhathi so lengakusho ukuthi ngicela babukele emakhaya laba nalenkinga lefana nale sibanenge lesindlula kuletimo leti nesikhatsini lesinenge ukhanza ukuthi lo munye umuntu akabonakali uyakubona so abahlale nje bathole kusekwa emakhaya bakhulume ngayo lento leyo ngaso sonke isikhathi. Lamgwenya asibonge kakhulu isikhathi sakho.